Maruše blečí jak sneh. Čo je ono? Čo, ideme donútra? Počkaj, do fajči. To vôbec nie je smiešné. Požičam si kľúče. Ideme do... Majčo, však nevíš, že vyzerá? Však to je voda. Ty si daj, ty si daj. Je len z teba. Však to je len z teba. Tak to nie. Kyslo, zajtra neulíš. Kde mi to nebráni tu? Poďte si vykrali tam, no? To som nikdy nebol spolčený. Mal som to. Týchaj. Kyslo, ale v pohode. Ale v pohode, nie? V pohode, že? No, tak skoro. To presne viem, jak sa cítiš. Tak som bol. Hej? Ja počujem, dám sa netko, môžeš také? Nie, teraz to stopníky, ty choď pekne hore, nalez si to istý.